Utoqqaat angerlarsimaffiata allissutaa atoqqaartinneqarpoq, angerlarsimaffimmilu najugaqartut sulisullu pitsaanerungaartunik avatangiiseqalerput. Kulturip illorsuassaa sanaartussallugu aallartiinnaqaaq, qaartitseqqaarnerlu pimmat TV-mi alapernaapput. Sisimiut TV pingasunngornermi juunip arfineq-pingajuani 2005, taakkuupput unnuk manna takutinniakkagut, isiginnaarluarisi. Utoqqaat angerlarsimaffiata allissutaa tallimanngormat sapaatip akunnerata siuliani ualikkuani nalunaaqutaq pingasunut katersuunnikkut atoqqaartinneqarpoq. Politikerit, illumi najugaqartut illumilu sulisut ilaqutaasullu najuttoralugit. Utoqqaat angerlarsimaffiata ilassutaa tallimanngormat ualilluinnartoq pisortatigoortumik atoqqaartinneqarpoq. Utoqqaat najugaqartut, politikerit ilaqutaasullu najuttoralugit. Angerlarsimaffiup ningiua Aani Maria Enoksen tikilluaqqusivoq, oqaatigaalu qaammaterpassuarni kingullerni sanaartornerup ingerlanerani naammagittarlutik sulisarsimallutik naak avatangiisiminni sanaartortut ulluinnarni nipiliortuartaraluartut. Sanaartornerup nalaani nipiliortoqartaqaluni pujoralaqaqalunilu illup iluani inuuneq allarujussuaq atorneqarsimavoq. Kisianni tupinnaannartumik maani ineqartut sulisullu naammagittarlutik atorsimavaat. Illorsuup allissutaa 21 millioner koruunit missiliorlugit akeqarsimavoq. Kommunillu 17 millionit missaat akilersimavai, sinneri 4 millionit inorlugit Namminersornerullutik-qartussat akilerlugit. Kommuni aningaasartuuteqarnerusimagaluarluni illoqarfimmi utoqqarnut sullissinerup atugassaqartitsinerullu pitsaasuunissaa pingaartinneqarsimavoq. Sisimiut Kommuniata assigiinngitsutigut utoqqarnut suleriaatsiminut atatillugu pingaartilluinnarsimavaa aamma utoqqarni najugaqartut ulluinnarnilu utoqqaat illoqarfimmiut pitsaasumik atugassaqartinnissaat massuma illorsuup atorneqarneratigut. Taamaattumik nuannaarutigilluinnarpara utoqqaat illuata allissutaata tassanilu pitsanngorsaatit assigiinngitsut utoqqarnut maani najugaqartunut ataasiakkaanut pitsaanerusumik taavalu inuttut namminneq kiffaanngissuseqarnerulluni najugaqarfigineqarsinnaaneranut iluaqutaasussaammata. Aamma sulisut taamaalillutik aamma sulinerminni pitsaanerusumik atugassaqalernissaat naatsorsuutigilluinnarparput. Kommunimi inunnik isumaginninnermi ataatsimiititaliap siulittaasuata Alfred Olsenip oqaaseqarami eqqaavaa kommunip utoqqarnut politikkissaa 1997-imi sanarfineqariarluni 98-ip aallartisimalernerani akuerineqarsimasoq utoqqarnut sullissiniarnermi pitsaasumik ingerlatsinissamut tunngaviliisimasoq. Utoqqaat angerlarsimaffiata allissutissaa 2002-mi aningaasalerneqarpoq. Illorsuarlu 80-ikkunni pilersinneqarami nunatsinni utoqqarnut angerlarsimaffiit nutaaliaanersarisimavaat Alfred Olsenillu suliarinnittut qutsavigai. Sanaartornermi pilersaarusiorsimasut tegnestue sanatilu taavalu aamma pilersaarusiorsimasut maani illorsuarmi sanasut assassortut assigiinngitsut tamaasa qutsavigerusuppakka maani suliami kusanartumik naammassisaqarsinnaammata. Neriuppungalu aamma siunissami kommuneqarfitsinni taamatut aaqqissuussisimanerput tamatsinnut nuannaarutaalluilu qiimmassaataassasoq. Tamassi pilluaritsi siunissarlu pitsaasumik uani illorsuarmi atortigu. Qujanarsuaq, tikilluakutsooritsi. Illorsuup allissutaata ilaani katerisimaartarfeqalerpoq utoqqaallu illoqarfimmi najugaqartut utoqqaallu angerlarsimaffianniittut naapisimaartarnissaminnut periarfissaqalerlutik. Tamannalu Sisimiuni utoqqaat peqatigiiffiata isumalluarfigigaa siulittaasoq oqarpoq. Nuannaarutigaara pissutigalugu utoqqaat peqatigiiffiat kisimi pinnani illoqarfimmini utoqqaat ikkussuunniit maani aggerlutik aliikkusersoqatigiittarnissaat tassani nuannersumik takorloorneqarsinnaammat. Tassami Sisimiut Kommuniani maani najugaqartut siunnersuisoqatigiiffianni allasimasoqarmat maani illorsuarmi peqatigiiffinnik suleqateqarluni aliikkusersuiniartarnissaq najugaqartunut aqqutissaqalerpoq. Aamma taanna suli piviusunngortinneqarnersoq taamaalilluni oqarnittut aqqutissiuunneqarnermut piviusunngornissaa takorloortigu. Taamaalilluni oqaatigisara uagut utoqqaat misigissutsitsigut eqqugaasarnerput. Taamaalilluni immaqa najugaqarnernut ulluinnarni inuunerannut oqilisaataallunilu utoqqaliartornermi maani najugaqartunut qiimmassaataasinnaavoq. Sanaartornerup nalaani utoqqaat najugaqartut sulisullumi illumi susassaqartitsinissamut periarfissalussimapput maannali ingerlaqqissinnaanngorlutik. Kassarnissasut tungaanut taakikkuarassuusi. Tassa suliniutigut ingerlateqqissinnaanngorpagut, suna tamarmi unittooqatutut issimavoq. Sulisartut tamakku nipiliortullu assigiinngitsut peqqutigalugit sulisut ineqartullu suliniutigut tassunga uninngasimagami. Illorsuaq allinngikkallarmat najugaqartut ilarpassui ineqatigiiaartarsimapput maannakkullu tamarmik immikkut ineqalersimallutik. Soorunalimi sungiusimaneq ajoramikku, allanik inunnik ilisarisimanngisaminnik ineqateqarneq. Taanna ajornartorsiutinik assigiinngitsunik pilersitsisarsimavoq. Taavalu massakkut kisimiissinnaanngorami assut taanna nuanneq qujanarlunilu. Qaartiterinerit, ingutsererpalunnerit, kaattarpalunnerit nipillu suugaluarnersut sanaartortunik tusaajuartareerlugit kiisami utoqqaat sulisullu eqqissillutik illorsuarmiissinnaanngorput. Periarfissaartorujussuuvugut, illuatungaani avani nerisarferujussuaqarpugut, utoqqaat ullut tamaasa najortagaat. Taava ini allat pinngortinneqarnikuupput soorlu iniusimagaluartut marluk ini ataasinngorteriarlugu taava tassa taakkua assassortarfittut imaat massakkut piareersarneqarlutik. Utoqqaat angerlarsimaffiat utoqqaallu ornittagassaat Atammерсорлик, en, to, tre. Hurra! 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 Kulturip illorsuassaa maannamut oqallisaajuarsimasoq piviusunngoraluttualerpoq. Sanaartornissaa aallarnerlugu ataasinngormat ullaatungaani 11-mut qaartitsineq siulleq ingerlanneqarmat. Qaartitsinerlu taanna ingerlanneqarmat aamma alapernaakkiartorsimavugut. Illoqarfitsinni sanaartorneri annertuut ilaat ataasinngormat ullup qeqqariartulersoq Nalunnguarfiup Tasiata sinaani aallartinneqarpoq Kulturhusissap toqqavissaa qaartinneqarmat. Politikerit, atorfillit, pilersaarusiortut sanaartortussallu najuuttoralugit innuttaasullu ilaat isiginnaartoralugit borgmesteri tikilluaqqusivoq. Neriuppunga piffissaq eqqorlugu, tassa 2007 ingerlanerani taamaalillugu kulturikkut illorsuassarput aamma taamanikkut atoqqaartikkumaaripput. Tamassi tikilluakutsooritsi. Meeqqanut kulturimullu ataatsimiititaliap siulittaasuata oqaatigaa illoqarfitsinni amigaatit ilaat maanna sananeqartussanngormat nuannaarutigisariaqaripput. Ukiorpaalussuit illoqarfipput taamaattunik assigiinngitsutigut periarfissanik amigaateqarfiusartutut eqqartorneqartarpoq. Taamaattumillu maannakkut nuannaarutigalugu sanaartornerup aallartinneqalernera piviusunngulermat nuannaarutiginngaatsiarparput. Taavalu Hermann Berthelsen Morten Siegstadilu qaartitsisuupput, qaartiterisartumit Angutinnguaq Martensenimik ikiorneqarlutik. Kulturip illorsuassaa pilersaarusiorneqaqqaarami 21 millioner koruuninik akeqartussaagaluarpoq. Juunilli pingajuani kommunalbestyrelsimit akuersissutigineqarluni 31-32 millioner koruunit missaanni akeqartussanngorpoq immikkut aningaasaliiffigineqaqqikkami. Akisunerulerneranut peqqutaavoq naatsorsuinerup assigiinngitsutigut nikingasoqarsimanera, taavalu pitsaassutsit assigiinngitsut piumaneqartut qanoq ittuusimaneri akitigut ilaatigut assigiinngitsunik isunniuteqarmata. Taava taamaammat allatut ajornartumik atortut ilaat allanngortiterlugit qanoq iliuuseqartoqartariaqarsimavoq. Illorsuarli assigiinngitsorpassuartigut innuttaasunut iluaqutaasumik atuuffeqalerumaartoq politikerit qularinngilaat. Soorlu assersuutigalugu maannakkut isiginnaartitsisoqarpat arlaatigut susoqarnialeraangat timersortarfissuaq atorneqanngippat minihalli atorneqartarpoq. Taavalu piffissani taakkunani timersortussaagaluit meeqqat arlaatigut sammisaqartuusussaagaluit periarfissaqassanatik, tassami sunngitsoortinneqartarlutik imaluunniit saqqummersitsivinni assigiinngitsunik eqqumiitsuliortutut saqqummersitsivissaanik assigiinngitsunik amigaateqartarpugut maani illoqarfitsinni. Taassumalu saniatigut illoqarfitta iluani ilaqutariittut orninneqarsinnaasunik annerusumik amigaateqartarluta oqaatigineqartarput. Tamakkua eqqarsaatigigaanni isumaqarpunga aningaasaliissutigineqartut taakkua aningaasaliilussinnarnertut oqaatigineqarsinnaanngitsut. Kulturhuseqalernissarli aamma inuit anersaakkut nukittuneruleriartornerannik kinguneqarniartussaavoq. Inuiattut piginnaasatta assigiinngitsutigut nukittorsarnissaannut aamma anersaakkut nukittorsaqatigiinnissaq pinngitsoorneqarsinnaanngilaq. Taamaammat kulturimut illorsuassaq assigiinngitsorpassuartigut iluaqutigineqartussaavoq aammalu illoqarfitsinnut avammut kiinnatsitut atortartussaavarput avataani tikittartut allallu tamakkua periarfissittussaavugut taamaalluta takutitsivigisinnaallugit. Morten Siegstad isumaqarnerarpoq takornarianut umiarsuarmik tikittartunut illorsuaq takutitsivittut atorluarsinnaasoq, filmertarfissaa atorluarneqarsinnaasoq aammalu unnukkut atuartitsisarnermi init amigaatigineqartartut kulturip illorsuaniittarsinnaassasut. Taamaammat uanga siunissaq qaamasutut isigivara illoqarfitsinni atorluaanik annertunerulertussaammat imatut maannakkut atorluaanertut isigisinnaannginnakku ingerlariaaserput. Illorsuarmik sanaartortuulerpoq tømrervirksomhed Kristian Lennert ApS nunagissarneralu Polar Enterprise A/S-imi suliarineqalerluni. Naatsorsuutigineqarpoq aallaqqaammut inuit qulit sulissasut kingusinnerusukkulli aamma ruujorilerisut, qalipaasut allallu sanaartornermi suliaqartartut akuulerumaarput. Annertuvoq pissanganarlunilu. Ingammik aamma una qaartitinnersaa annertungaatsiarami 26.000 kubikmeteri. Taava taakkua qaartereerpata aatsaat paasinarsivissaaq inissivinnissaanut. Pilersaarutigineqarpoq 2007 aallartissimalernerani naammassiniarneqassasoq. Piffissaanut eqqussangavisiuk? Maannakkut takusinnaasarput taanna eqquutsissinnaaniarunanngilarput aallaqqaataani. Maannakkut qaammatit marlunnik pingasunnik kinguaattoornermut pissutigalugu ukiuunerani betonilerineq eqqortuartussaagatsigu taavalu taanna tassa aarriisaarutigisinnaallugu. Nunatsinnili ukiuunerani sanaartortarneq silamit kinguarsarneqarsinnaasarpoq, soorlu ukioq manna silarloqattaarnerat kinguneranik sanaartukkat ilaat kinguarsarneqarput. Kulturhusiliassarlu qaammatinik marlussunnik kinguaattooreerluni aallartinneqarpoq. Siumut pilersaarutinni ilaareertaraluarpoq kisianni taamatorujussuaq apillaaraangat perluttaraleraangat taava tassa soorunami kinguartitsinermik kinguneqartarput. Kisianni qularutiginngilarsi soorunami naammassissasoq. Tassa kikiat kingulliit ikkukiartorumaarput illit. Hans Siegstad Lennartip oqaaserisai kingulliit eqqaamaniarumaarpakka, kikiami kingulleq kaanneqalerpat kaakkiartorumaarpara. Aallakaatitsinerlu tamaanga naasinnaanngorparput, naggataatigut qilanaartuutigissavarput erinarsortartoq Ole Fleischer ulluni kingullerni maani Sisimiuni tikeraarsimasoq annersaasarneq pitsaaliorniarlugu meeqqanik atuartunik paasititsiniaasoq. Taannalu tallimanngorpat aallakaatitsilerutta arfineq-marlunut tanneq qulingiluat sammiumaarparput. Maannakkulli erinarsortoq naggasiutigissavarput. Una aallakaatitaq aqagu ullaakkut qulinik qiteqquppat takuteqqissavarput. Unnussiorluarisi. Morning has broken like the first morning. Blackbird has spoken like the first bird. Praise for the singing, praise for the morning, praise for them springing fresh from the world. Sweet the rain's new fall, sunlight from heaven, like the first dew fall on the first grass. Praise for the sweetness of the wet garden, sprung in completeness where his feet pass. Mine is the sunlight, mine is the morning, born of the one light, Eden so plain. Praise with elation, praise every morning, God's great creation of the new day. Morning has broken like the first morning. Blackbird has spoken like the first bird. Praise for the singing, praise for the morning, praise for them.